Janata Party Tipra Motha ni chairman kautma sakhlai ye tong ou bini Tipra Motha ni leaders rao no. Himba are ong pho Tipra Motha ni leaders rao bini kau no mani ya ye salboi salpurti yo TPF ni president Miss PK Jamatia ni bkhaoh wo yaksoisi ye kau samo thaohphlai ya ong ye tongmo ba bsing ni kau ba tma soklai ye tong, tma no naihoihmung tui ye samung tangpai ye tong, abo no tui ye taoh wo khe ye lugo rao ni sungmung ktor kasa ye tong ou. Bo Tipra Motha ni chairman ba bini Motha ni leaders rao no kau lari mai ya ni de klái, are khe ba tma thongmung pong thong ye tong mi klái, are hing ye Tipra manang wo taoh wo kau sungmung kasa ye tong ou. Bubagra sakhouh ha, bodei kautma hamya samo bai chini Motha no tola wo taklai ri di. Are mi TPF no hamya samo Motha tola wo khaihkhlaimo ni kautma no Tipra party ni chairman sakhouhmo ni kautma kasa ye phai ha. Are ong mi phai di abo no gboi kautma no chung khna ye nailai na. मेरा clear appeal है to all the Tipra Motha members कि मैं पताल के खिलाफ एकदम नहीं हूँ। उनका सीएए का, उनका जो एनआरसी का केस है, उसको मैं भी सपोर्ट करता हूँ, लेकिन हम side by side अपना भी एक लाइन लेके चल रहे हैं, क्योंकि जब तक हमें supreme court relief अगर कल नहीं दिया, तो हम लोग कहीं के नहीं रहेंगे। तो ये मेरा अपील है। और जो आज प्रोटेस्ट पूरा त्रिपुरा में हो रहा है, हम लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हमने भी अपने पॉकेट से, एडीसी से हमने कहा है कि अभी 2-2 लाख हर परिवार को दिया जाए। उसके बाद पूरा त्रिपुरा में हम लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हम लोग को बीजेपी के संग कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं करना है, हमको ना कांग्रेस के संग कोई अंडरस्टैंडिंग करना है, ना हमको सीपीएम के संग कोई अंडरस्टैंडिंग करना है। और आप लोग प्लीज कोई भी एक औरत के खिलाफ कुछ स्टेटमेंट मत दो, क्योंकि जब हम लोग एक दूसरे से लड़ते हैं, तो बाहर के लोग हमारे ऊपर हंसते हैं, आता है, तो उसको जो करना है करने दीजिए, लेकिन उसको personally please attack मत कीजिए। मुझे नहीं लगता है कि बुबागरा का पार्टी में अगर हम लोग इतने नीचे गिर जाएंगे, तो हमको शोभा देगा। हमको भी अपना सम्मान रखना है और पब्लिकली कभी भी तिपरासा तिपरासा को अटैक करने से फायदा किसी का नहीं होगा। Belai no hambai, dhanyabad. Thank you. Hing khe je tini PK bai je dabukjak tongo, tini 6 tarikh o bon dabukjak tongo. O PK, bising o sao PK? Oh, sorry, PK madam. Ni PK da? PK madam bai je tini dabukjak. Tipra haste o kuno PK madam kwrwi. Tipra haste o kuno PK madam kwrwi. Hoite bo Bangladeshi ni bo je sao NRC nango. Ini dino sini bubagra no hamjak ya wi, Greater Tipra no hamjak ya wi, bo tabuk bo sini Greater Tipra Delhi obhijan dhorna o thang phuru matro duita songothon simi se Greater Tipra no chajak ya. Sabo PK, tai de je nung samani PK, Tipra haste o kuno PK kwrwi, Amir Khan ni PK tongwi mano Bollywood hai se. Tipra haste o kuno PK kwrwi, and aboni bising norok bono tang important rwba. PK hai borok no norok sadharonoto bono important rwkha khe, bo tei bo jemon tamo khi no ekhre khe khi mwnao mai. Bono aswk important rw nangya, amo bagwi jara important nai rok hwnkhe bo tei sak sak ni important jago. Bono just bini khunju no khnai bo khnai khe bono just out of khi jar di. Rajnitik challenge o chung tiyar ma tongnai, rajnitik challenge o chung tini simi ni, tini ni Delhi ni movement ni chung sator khai rw yo, rajnitik channel o totally chung Patal Kanya no tai kunu dino chung feel khainani rwya, chung omo hai tukra tukra wngnani bagwi rajnitik chikon chikon songgothon no chung tai tisa rwya. Boro no nuh ye no lugo rao ni songmung akhe kauma salaimung kasa ha. Tripura wo PK se kroi hing khe, buktui PK ni baoh ye brao asuh kri ye bodei kautma sakhouhlai ye ma tong, abo no tui ye bari khe taoh wo Tripura manang wo kau kasa ye tong ou. Raja proja joto no surrender khai kha. Phiya ba tabuk bo soinik tong kho, fighter tong kho, leader tong kho, fighter and leader TPF surrender khai ya kho. Aboni bagwi no political issue o, illegally migrants ni je issue, agenda, abono twi Supreme Court o chwng challenge khai tongo. Chini main problem Bangladeshi si. Hingkhe chini main problem Bangladeshi no twi o Tripura hago political agenda, tumung chwng political voice raise khaimai khe political agenda tongmai kha, aboni political o sabo samung khainai. Chwng nukha, kwbangma borok no chwng rohor kha. Chuba kha, kintu main je problem, Tiprasa ni problem tamo, illegal intruders phai oroni occupy khai phaimani ha tei chini political power. Kintu abono twi kebo challenge khainai kwrwi kha.